Es Maiv, koj ntim su rau kuv, kuv pem xauj teb tsim tom teb kuv mam los. Li ntawd mas tab sis mas kuv nrog koj mus thiab yom. Li ntawd ces Maiv npaj tsuag tsuag wb mus tsam li li os. Ub, yob mob plab. Es mob li cas mas? Ub, zoo li mob txawv. Seb yog tias mob txawv txawv ces wb rov qab mus tsev xwb. Seb tsam wb mus teb tej los tsam deb deb tej ces wb rov qab los nyuab nyuab. Ob, me tub, ua cas ua li ntawd na? Nyab mob plab heev no, coj nyab mus hu mom. Mob plab heev no los? Niam, koj mus nqa kwv cev tsheb tuaj, yuav coj nyab hu mom tam sim no. Kawm no mus cia. Kawm no mus cia. Nqa kwv cev tsheb tuaj, nyab hu mom. Muab nyab tua. Ub Maiv, tsis muaj dab tsi ces kuv rau ib qho mov dej rau koj noj ntej ib chim tej kuv mam li mus nrhiav saib puas tau ib tug qaib nram Nplog tej los tua koj noj na. Maiv, koj lam noj mov dej no ntej es kuv mam li mus nrhiav ib tug qaib tua koj noj. Es Maiv, koj kav tsij noj mov, kuv tawm pais nrhiav saib puas tau ib tug qaib nram Nplog los tua koj noj koj thiaj muaj mis rau me ab noj. Ua li ntawd mas yog, koj mus ces mus tsuag los. Ua li Maiv, kav tsij noj kom tso. Es ua cas kuv los ua kuv me ab no, kuv niam tsis tuaj saib kuv li. Noj mov zoo, noj ib hlis ua cas noj tau. Es Maiv, wb yog ob tug hlob ces txawm li cas los wb yeej tsum tau tawm tsev xwb. Tsam thaum neb tog xyoo ces wb ho nyob tsis haum lawm thiab ces nyuab nyuab wb es kuv yuav npaj mus txiav ib tug ntoo los ua tsev os. Yog, yog tias nyuab nyuab ces koj ntaus ntej los kuv koj qab. Es kuv ib ob hnub saum no thiab xwb koj twb yuav kuv hli ces koj nyob es kuv mus txiav ntoo ua ntej, yog koj kuv hli ces wb thiaj tau mus hais ntxeeb os. Li ntawd kuv pais os. Koj niam, cas twb tias tsis pom Yob li, Yob mus qhov twg na? Yuav tsis paub li. Nug nyab seb Yob mus dab tsi xwb os, vij hnub no tsis pom Yob li. Cov Yob mus yob dab tsi a? Niam, yog li koj niam ntawd koj puas paub Yob mus ua tsi ha? Xyov, kuv tsis paub thiab. Ua nyob twg mas, tuaj los phauj, los tsev os. Nyab, ntev ntev lawm kuv tsis tau tuaj saib nej kiag, nyab Yob puas tau puv hli na? Phauj, nyab tshuav ob peb hnub saum no xwb os. Nyab Yob, cas kuv pheej pom Yob kwv ib rab niag taus rau nrad tas li tas li xwb, Yob mus ua dab tsi na? Phauj, wb tsis paub yog Yob ua dab tsi. Nyab, cas koj niam tsis paub hais tias Yob mus dab tsi os? Yob neb ces tau peb hnub no ces zoo nkaus li neb zaiv siab tas zog li. Niam tsis paub tias mus dab tsi os, ntshe Yob kwv kwv ntoo los ntawd ntshe twb yog neb yuav mus nyob neb xwb os. Cas koj niam hais tias koj tsis paub no? Yus pha luag tus tub khiav, yus niam ua tus tsis paub yus lub niag tswv yim xwb los mas. Nyab Yob, neb cov ntawm nej, nej tseem hluas hluas nej tsis tau paub kev txom nyem xwb os. Me nyuam mob liab li koj xwb, nyuam qhuav tau 20 tawm nyuag hnub no twb tsis tau puv hli, txhob maj maj mus nyob na, Yob neb na. Neb tsis tau paub kev txom nyem xwb os, pais nyob ces yus pais noj yus kaub puab ces ib pliag tsis muaj neeg zov me nyuam ces thaum ntawd ces ho tsis tau noj tsis tau haus ces thaum ntawd yuav rov qab tuaj thov niam pog txiv yawg ces yus ho yuav txaj txaj muag thiab os. Phauj, tej me nyuam no ces nws xav mus kaw nws kaub puab xwb mas, tej me nyuam xab maim no ces nws tsis zoo ib yam peb txheej thaud yuav no hlub niam hlub txiv li os. Phauj, Yob thiab nyab Yob nkawd ces nkawd zais zais siab tas zog li os. Nkawd twb yuav mus nyob nkawd los nkawd yeej tsis kam qhia wb kiag li, nug kiag los twb tsis qhia thiab os. Tej niag me nyuam no ces ntuj, tsis paub hais li os. Ntshe nws yeej xav xav mus nyob nws, nws yeej tsis kam qhia yus li ces cia nws txom nyem nws los mas. Nyab, tsis hais rau me tub Yob, neb txhob rawm maj maj mus nyob neb os, kuv ntsia koj niam nkawd nkawd twb hlub neb thiab sav. Es txhob ua zais zais siab li ntawd, kav tsij nrog koj niam nkawd nyob xyoo puav mus nyob na, thiaj li tsis khaum yus na, ib pliag ces lwm hnub yus cov niag ua rau yus os. Phauj, twb tsis paub li, xyov Yob lawv. Xyov nyab es nkawd twb xav mus nyob nkawd cas nyab ho tsis kwv txuas mus chaw hav zoov thiab a, tseem ho cia Yob mus Yob xwb a. Nyab kuj mus nrog Yob mus thiab los xav pha rau tej tub khiav na. Nyab, yog li ces ua tib zoo hais me tub Yob nyab Yob nkawd ua siab ntev nrog neb nyob xyoo puav mog es no txhob maj tawm tsev os, kuv tuaj ntev thiab ces kuv pais no tsis ua dab tsi ho tuaj tom tsev os nyab. Mus tuaj phauj. Li ntawd ces mus tuaj phauj. Tau ces me tub wb mus. Es mas, wb twb ua teb ib hnub no thiab ces kuv tsaus ntuj thiab ces koj maj mam ua thiab, thaum koj mus saib me ab tib zoo, kuv pais tsev pais ev saib puas tau ib qho txhuv tuaj, nkaus txhuv tag wb thiaj tau noj, ua ob peb hnub teb ntxiv mam mus tsev. Yob, koj twb los los? Es txhuv tas kuv los ev ib qho txhuv mus noj tom teb no niam. Niam, tau mus tom teb. Os, es tsis noj mov tso los? Nyab thiab me nyuam nkawd nyob tom teb xwb ces yuav tsaus ntuj thiab nkawd tsis tau luag. Yob, Koj mus nug nyab es cas tsis pom kuv ib lub tsho lawm, kuv muab ntxhua ziab nram qab tsib taug es tsis pom lawm, kom nyab saib nyab pom tau sau na. Es kuv nrhiav tsis laib hnav li na. Li ntawd mas niam, kuv mam li pais nug nyab thiab seb nyab puas tau sau tau li cas thiab ntawd. Yog koj mus nug nyab seb puas pom, seb nyab puas tau muab koj niam lub tsho na. No koj mus ua tib zoo nug nyab, tab sis koj txhob tias yog no kuv nug, koj ua tib zoo nug seb nyab puas pom li cas ces los hais paub na. Ab, niam thiab txiv, lub niag tsho xwb tej zaum nyab tsu li ntawd pob. Neb kav tsij nrhiav thiab kuv mus tom teb kuv mam li mus tib zoo nug nyab seb nyab puas tau khaws os. Koj mus nug nyab koj txhob tias kuv hais no, koj mus nug koj nug koj xwb na, koj txhob tias kuv hais ib tsam ces lwm hnub koj xav txog lig os. Li ntawd txiv, tom teb os. Mus los. Maiv twb tuaj, Maiv, twb yuav tsaus ntuj thiab ces npaj, wb mus hlais dej tej nrhiav mov noj tej. Tsam tsaus ntuj tom tej teb no ces tsaus ntuj tsis muaj teeb os. Ua li ntawd mas yog. Ua li mas tsis muaj zaub ces ntsis qos ntoo coj mus hlab noj xwb. Maiv, es kuv lam nug koj, niam lub tsho, niam muab ntxhua ziab nram qab tsib taug koj puas pom no? Yog, ntshe yog kuv coj me nyuam ntshe ib tsam kuv lo laib rau tom txaj xwb. Es hais kom niam lawv mus saib tom txaj seb puas pom. Ho yog tias mus saib tom txaj tsis pom ces mus nug es cov niam tij niam ntxawm seb lawv puas pab pom thiab. Li ntawd mas, li ntawd mam li tham. Pais nqa, lam nqa qhov koj pais pem tsev ib tsam me ab sawv os. Nws npaj tshais noj pem teb. Koj txiv, los tsev hu Pov thiab Nyob Pov nkawd los tsev sib tham hos. Muaj dab tsi koj niam? Kav tsij los, los tham qhov lus hnub ib mas ua cas koj niam tsis paub leej li na. Ua li mas koj niam, los zaum seb koj niam tham dab tsi. Los muab tag zaum es sib tham peb los tag yuav mus hauj lwm. Pov, kuv hais rau koj hais tias kuv hu nej los tham no ces yog hnub ib nyab Yob nkawd mus tom teb nrhiav tsis tau lub tsho ces kuv hais Yob tag ces Yob txawm mus hais rau nyab Yob tag, tab sis xyov nkawd sib tham nkawd li cas nkawd rov qab los tsev ces hnub ntawd nyab Yob nyob nyob ces ho pom lub niag tsho nyob ntawm nyab Pov kab taj na. Ces kuv muab hais muab xav li ntawd ces tej zaum nyab Yob yuav muab liam rau nyab Pov lawm. Ces sawv daws nyob ua ke no ces ntev mus ntev tuaj yuav nyob tsis taus ua ke, yuav muab sib liam li no. Thiab hnub ntawd los kuv twb nrhiav tag qab txog qab txeem qhov txhia qhov chaw, hauv txaj hauv ncoo kuv yeej tshawb du lug lawm, tshuav nyab Yob lub es thawv tsis tau qhib xwb na. Ces qhov txhia qhov chaw kuv yeej nrhiav tas dhau du lug lawm na. Tej zaum yeej yog hnub ntawd nws muab thau hauv nws lub thawv los mus xa rau nyab Pov lub kab taj xwb ntag. Hais li no xwb, muab sib tham es nej cov txiv neej ho sib tham thiab. Kuv ua niam ces kuv lub tsho yeej ploj lawm tiag tiag na, kuv yeej nrhiav tau npaum no hnub tsis tau hnav li na. Tub Pov na, yog li no ces hais rau neb ob tug me nyuam rau, yog pheej yuav muab sib liam li no no ces ntshe yuav tsis sib haum na, ces kuv ua txiv mam khoob khuab seb yuav ua li cas los mas. Niam thiab txiv na, niam, yog li ntawd hnub ib koj twb nrhiav tag li ntawd tsis pom ces tej zaum niam tij Yob yeej muab kiag hauv nws lub thawv coj los rau tom niam ntxawm lub xwb ces tej zaum wb tsis txaus siab na niam thiab txiv na. Niam, Pov, txaus siab, kuv twb muaj neej muaj tsa kuv tsis txaus siab. Yob los Yob yeej ua tsis taus txiv li, nyab ua li cas Yob ua li ntawd xwb nkaus li ces nyob yeej tsis sib haum li lawm. nyob ua ke ntev mus ces yuav tawg tas lawm peb lub yim neej no na. Tsoom kuaj hais tias ua tub sab los sib liam li no na. Tus nyab no mas kuv yeej hais kiag hais tias yeej tsis pom zoo Yob yuav li ntag. Yog hais tias Yob yuav tawm mus ua lub yim neej ces kuv yeej tsis xam Yob li lawm ntag ho. Yob ces pas li li tus tuag lawm xwb. Yob, koj yuav mus dab tsi na? Es thaum ub kuv hais ntawd rau koj tag cas nag hmo nyab nyob cas ho pom lub tsho coj mus rau nram nyab pov kab taj thiab na. Kuv xav hais tias ua li ntawd mas yuav nyuaj thiab, es txhob ua li ntawd, koj hais koj tus nyab thiab na. Yog nyob li no ces tsis sib haum li na. Koj tsum hais thiab los, cas koj niam yog zoo nws mas nws ua li cas los koj yeej tsis hais nws kiag li. Kuv mas yeej xav kiag hais tias yog los nyob ua ke no yuav sib liam ua tub sab no xwb ces kuv yeej tsis nyiam kiag li os. Lub neej yuav tawg tas li os, nyias nyob nyias heev kiag li os. Koj ces yeej hais tsis tau nyab li os. Ub, es niam, puas muaj li ntawd mas? Yog muaj li ntawd ces kuv mus nug nyab soj. Es cov me nyuam quaj na. Es mas, nag hmo koj nyob tsev koj muab lub tsho ntawm qhov twg los coj mus cia tom niam ntxawm tom txaj na? Yog tias nyob hauv no ces kuv hais rau hlob lawm na, tsis koj pom kav. Mas, yog koj pais hais ces koj pais hais koj mas, nyob mus no ces kuv los tsis pom qab txiv txiv tsis pom qab hais li thiab. Txhib tawm kawg tiag. Es kwv, kawm tsij txhib tawm koj, kuv twb pais rau ziav nas tim roob tid, nyiaj xyim tsaus ntuj wb pais tua nas na. Ua ntawd los tij, tab sis tos kuv nrog koj tham peb los tau tsam tsis muaj sij hawm lawm. Saib muaj dab tsi ces tham ces tham xwb kwv. Tij laug, niam tij, koj coj koj yuav tau niam tij los niam tij muaj teeb meem rau peb tsev neeg no tas li xwb. Yog kuv ntshe kuv muab nrauj ntev os. Ub, kwv lauj, txhob hais li koj lauj. Kuv ntsia mas zoo nkaus twb tsis muaj dab tsi thiab na, ua cas nej sawv daws seej hais tau tej yam lus kuv tsis nkag siab li ne. Hais ib hnub ib xwb mas, cov lus hnub ib peb hais ntawd xwb, niam ntxawm nyob muaj neeg muaj tsa lauj, ces kuv txaus siab kuv tos hais xwb lauj. Ub, kwv lauj, txhob lam tau lam hais lus li ub li no rau niam tij wb lauj. Li no xwb, mus. Koj tuaj los niam ntxawm? Niam ntxawm, koj lam tuaj xwb los muaj dab tsi os? Los kuv niam lawv ib lub tsho ploj es, cas kuv niam lawv liam qee rau kuv xwb, Yob los cas Yob hais tsis tau kuv niam lawv thiab, tuaj hais rau no rau koj. Es puas muaj tiag li koj hais mas niam ntxawm? Yog li ntawd ces koj tuaj xwb ces kuv tsis paub nrog neb tham na, es koj mus hais Yob tuaj thiab, kuv mam nrog Yob tham seb ho zoo li cas, peb mam li rov qab sib tham dua. Los, cas kuv niam lawv yeej liam qee kuv tias lawv yeej nrhiav txhua qhov txhia qhov chaw yeej tsis pom li, tshuav kuv lub thawv xwb lawv thiaj tsis tau, lawv thiaj qhib tsis tau. Los thaum ploj los kuv twb tsis paub, thaum lawv pom los kuv twb tsis paub, ua cas lawv ho tias kuv muab xa rau nram niam ntxawm lawv lub txaj no no. Yog li ntawd mas tsis tsim nyog lawv yuav ua li ntawd. Yog li ntawd cia kuv nug Yob thiab seb Yob ho hais li cas, seb neb cov lus puas sib koom na. Yog tias Yob ho hais yam koj hais no los kuv mam li ua tus hais mas. Niam ntxawm, yog li ntawd yog koj mus hais Yob tuaj es kuv mam li hais teeb meem no. Tij laug, koj hais dab tsi os? Kwv, muaj dab tsi thiab tab sis niam ntxawm tuaj hais rau kuv hais tias tsis pom koj niam lawv lub tsho lawm no, koj niam lawv pheej muab liam rau niam ntxawm no, kuv lam nug koj ib los seb puas muaj li ntawd no xwb os. Es hlob, kuj muaj me ntsis li ntawd kawg thiab mas. Es ntawm lub tsho ntawd ces hnub nram vaj nram tsev ces twb sib tham mus los li thiab tab sis tsis tau tuaj hais rau koj. Yog hais tias mas tuaj hais li ntawd rau koj los koj ho pab qoob quab thiab seb yuav tsim nyog ua li cas xwb. Es niam ntxawm tuaj hais rau kuv hais li ntawd, ua li ntawd lub thawv ne, koj puas ntaus nqi tau tias yog niam ntxawm los yog tsis yog? Ub, hlob lauj, yog tias lawv hais txog ntawm lub thawv xwb no ces hnub ntawd, hnub es niam ntxawm nyob tsev ntawd ces wb tus keb ces wb muab nqa mus pov tau tim teb, wb nqa tsis laib los ces niag me nyuam mob taub hau los twb tshawb tsis tau tshuaj rau noj, wb tseem mus muab ib qho tshuaj tom niam hlob lawv rau me nyuam noj thiab xwb. Ua li ntawd puas yog kwv? Ua li ntawd mas yog li ntawd ces cia koj mus nug koj niam nkawd ib seb puas muaj tseeb tiag, yog tias yeej muaj tseeb tiag li ntawd ces rov qab tuaj es kuv mam mus hais. Ho yog tias tsis muaj es lam hais thiab xwb no ces ua siab ntev thiab kuv, neb mam li tawm tsev xwb mas. Ua li ntawd hlob, li ntawd ces mus rov qab mus nug kuv txiv thiab niam nkawd seb ua li cas, muaj tsi los mam li hais koj dua. Ua li ntawd mas poj niam los nyob muaj neeg muaj tsa ho, yus niam yus txiv los yeej yog yus niam yus txiv os. Cov paj no mas tsis qab ywg daj tag li. Yob, yog ntawm puag ta kuv koj mus ntsib hlob, hlob hais cas rau koj na? Hlob hais tias kom wb los saib niam thiab txiv nkawd lam liam yuam kev xwb los yog hais tias nkawd liam tiag tiag, yog hais tias nkawd liam tiag no ces mus hais hlob, hlob mam tuaj hais no. Yog tias lawv txhob hais rau lub thawv ces kuv yeej tsis chim mas, tab sis mas lawv hais rau lub thawv kuv thiaj li chim, kuv thiaj tsis txaus siab. Li ntawd txhob chim chim pais, mam li nug niam thiab txiv nkawd. Txiv, mus nug twg os, nrog niam tham peb seb. Koj niam txais tus zoo thiab xwb. Es txiv thiab niam, es nyab wb xav nrog neb tham, hnub ib peb sib tham sib tham txog ntawm lub niag tsho, niam neb ho hais tias nyab muab ntawd lawm no es kuv ho nrog neb tham thiab seb neb ho lam hais xwb los yog hais tias neb ho hais tiag. Es hnub ib peb sib tham tso ntawd ces peb ho hais txog ntawm lub thawv no ces nyab, yog hais tsis txog lub thawv ces nyaj tsis muaj dab tsi, tab sis ho hais txog ntawm lub thawv thiab ces nyab ho tias nyab tsis zoo siab thiab no, kuv thiaj los nug neb los meej meej tseeb tseeb thiab saib neb ho lam hais xwb los yog hais tiag no. Yog, ua cas yuav hais dab tsi li koj na? Yog hais tias luag tsis tuag luag yeej tsis nyiav, luag tsis ploj luag yeej tsis nrhiav na. Ua cas koj yuav mus hais li koj? Nej ntse tshaj kuv los? Nej tej me tub me nyuam na luag tsis nug no ces txawm hais tias kav liam luag nug no ces txawm tub qaug nej thiab. Seb koj txiv hais li cas xwb los mas yeej muaj tseeb li ntawd ho. Tub, hnub tham ob nyuag lo ntawd xwb twb tias kom koj txhob mus hais rau nyab, koj tseem mus hais ub hais no ntau rau nyab. Tsam no muaj teeb meem no yuav ua cas no? Nej cov me nyuam yuav mus khwv ntse tau npaum li, lwm hnub laus li kuv mas thiaj paub os. Niam txiv, dab tsi los kuv tsis chim, tab sis mas kuv chim tib qho tias neb liam rau kuv lub thawv kiag es kuv thiaj tsis txaus siab qhov no xwb. Ua cas niam hais tias kuv liam rau nej koj lub thawv no na? Luag tsis ploj luag yeej tsis nrhiav na. Ua cas koj yuav mus hais li ntawd, nej cov me nyuam no cas ntse tag npaum li nej? Nej ntse ntse ces cia peb ua me nyuam nej ua niam ua txiv lawm xwb os, es peb thov nyoog nej os. Peb mam li nyoog nej, peb mam li cia nej khwv peb noj, dab tsi txhob nug kuv li na. Me tub me nyuam los kuv tsis nrog koj zov li na. Tsis hais nyab Yob nyab Pov los ib yam nkaus. No hu tej nyuag khaub ncaws tej nyuag ntawd twg twg li ploj los sib nug ntawd xwb yeej tsis ua li cas na, ua cas ib nyuag hais xwb yuav mus ua cuag li nej los nej cov me nyuam na. Ua no mas niam thiab txiv, es yog hais tias neb ho tias yog nyab es ho hais txog ntawm lub thawv ntawd no ces kuv ua tub ces kuv hais no. Nyob rau hnub ntawd no ces tus kab ce ntawd ces hnub no kuv mam li xav tau, yog hnub ntawd es nyab wb mus nram qab tim teb lawm, ces lub thawv ces yeej qhib tsis laib na hnub ntawd na. Ces kuv yog ib tug tub ces kuv yeej tsis tuaj nyab tog tsis tuaj neb tog, kuv yeej nyob hauv nruab nrab xwb. Ces yog tias neb yuav hais txog ntawm lub thawv xwb ces kuv ua tub kuv qhia tseeb tseeb li ntawd rau neb. Niam, tau kuv chim los twb yog nej hais tias kuv nqa koj lub tsho coj rau niam ntxawm lub txaj. Txawm tias niam ntxawm nyob muaj neej muaj tsa los kuv yeej nyob muaj neej muaj tsa ib yam li na. Nyab, ua cas koj tus neeg ntawm koj na, ua cas koj yuav phem tag npaum li koj? Koj tseem hais txog neej txog tsav tib si thiab. Koj tus neeg no, thov koj, thov koj na, thov koj na. Mam li tham mas kuv mam ua, ua tham.